Bienvenido a mi canal, agradece y suscríbete. Para más historias, disfruta de la visualización. El salón imperial de cristal estaba vivo de murmullos, ecos de pasos armados y el siseo de las puertas gravitatorias que se abrían para dejar pasar a la siguiente víctima del orgullo de la reina Zafira. Cada pared reflejaba su silueta recostada en un trono de ónix forjado con espinas de dragones estelares, vestida con velos que apenas cubrían la piel tatuada de juramentos de conquista. Su corona parecía pesarle menos que la sed de placer y poder que quemaba tras sus ojos violáceos. Los nobles y generales se turnaban para presentarle pretendientes, guerreros de razas milenarias, híbridos creados solo para adorarla, campeones que prometían su vida por una noche entre sus piernas. Ninguno la satisfacía, ninguno sobrevivía más de una luna antes de ser ejecutado por cobardía, por impotencia o por suplicar clemencia cuando su ferocidad en el lecho la exigía toda para sí. Cuando la puerta principal retumbó, todos callaron. Dos guardias arrastraban a un humano atado con cadenas hechas para bestias galácticas. Sus ropas estaban rasgadas, su barba crecida, sus ojos de un marrón corriente parecían fuera de lugar en aquel palacio que temía hasta su sombra. Zafira alzó una mano, una simple orden para que lo soltaran. El humano, León Vargas, se enderezó, sacudiendo el polvo de sus hombros como si acabara de levantarse de una siesta en un campo de trigo. No bajó la cabeza. No cruzó los brazos sobre el pecho en señal de sumisión. Solo respiró hondo, ignorando a todos excepto a la mujer que, se decía, había devorado el corazón de un imperio con un beso. La reina se inclinó hacia adelante. Su voz, tan suave como un filo húmedo, hizo temblar a todos menos a él. Te han traído como tributo, humano. Eres insignificante, frágil y vulgarmente mortal. Tu única gracia es arrodillarte para mí. León sonrió. La sonrisa no era arrogante ni heroica. Era la de un hombre que había trabajado con sus manos toda la vida y que ahora veía a la criatura más peligrosa del universo como si fuera una mujer, no una diosa. Arrodíllate, repitió Zafira, sus garras clavándose en el brazo de su trono. León dio un paso adelante. Los centinelas levantaron lanzas de plasma. Los ministros se cubrieron la boca, anticipando un baño de sangre. Pero él no vaciló. No. Una palabra que rompió el aire como un relámpago. Los guardias se tensaron para lanzarse sobre él, pero Zafira alzó un dedo y todos se congelaron. Su pecho subía y bajaba con furia contenida y una curiosidad nueva, casi infantil, que brillaba detrás de su máscara de reina cruel. Se puso de pie. Bajó del trono con movimientos de felina hambrienta, cada paso golpeando el piso con el eco de joyas vivientes que chisporroteaban con energía oscura. Se plantó a un suspiro de león, que podía oler su perfume entre metal y flores carnívoras. ¿Crees que no puedo romperte?, susurró ella, rozando con su garra la mandíbula sin afeitar. León respiró su aliento, tibio y húmedo como un soplo venenoso. No eres la primera que lo intenta, respondió. Los susurros explotaron como un enjambre de insectos en la sala. Zafira exhaló una risa, ronca, que terminó en un gruñido gutural. La sala entera se inclinó de inmediato ante ella, temiendo que la matanza comenzara en segundos. Pero sus ojos solo tenían un dueño en ese instante, León Vargas. Llévenlo a mis aposentos. Nadie entra. Nadie escucha. Nadie interrumpe. Si sobrevive la noche, tal vez me incline yo por primera vez. Y mientras lo rodeaban para escoltarlo, León se giró un instante, miró la multitud de alienígenas postrados, con un leve movimiento de cabeza, dejó claro que el único que no pensaba arrodillarse jamás era él. La reina caminó detrás, y su sombra, por primera vez, parecía la de una hembra devorada por un fuego nuevo que ni ella misma podía controlar. Si te ha gustado la historia, me ayudaría mucho que lo apreciaras. Los corredores que llevaban a los aposentos de la reina Zafira se extendían como venas vivientes iluminadas por cristales rojos incrustados en la piedra negra. León caminaba rodeado de 4 guardias élite, cada uno capaz de arrancar la cabeza de un dragón terrestre con un solo golpe. Aún así, él avanzaba sin cadenas ni miedo, dejando atrás el murmullo del salón, como si cada paso lo alejara de la muerte y lo acercara a algo aún más incierto. Zafira lo seguía a escasa distancia. Nadie se atrevía a mirarla directo a los ojos, ni siquiera sus leales protectores. Cada respiración de la reina despedía una mezcla de deseo y amenaza, como si su propia sangre hirviera con la necesidad de devorarlo y a la vez destrozarlo si no se dejaba poseer en cuerpo y espíritu. Al llegar a la cámara real, las puertas se cerraron tras ellos con un zumbido sordo. León se detuvo en medio del salón circular, rodeado por columnas vivientes que se retorcían como serpientes dormidas.
Todo el techo era una cúpula translúcida que dejaba ver un mar de estrellas y tormentas de rayos púrpura que cruzaban el cielo de su imperio. Zafira caminó alrededor de él, estudiándolo con lentitud, como una bestia que evalúa la suavidad de su presa antes de clavarle los colmillos. Sus pies descalzos apenas rozaban el suelo pulido, y su velo se deslizaba por sus caderas como un susurro pecaminoso. «Podría ser rey si lo pidieras», dijo, su voz impregnada de una suavidad que León entendió como trampa. Él no la siguió con la mirada, ni se giró para complacerla. Se limitó a responder con la misma calma que había desconcertado a toda la corte. «No vine a pedir nada». Zafira se detuvo frente a él, tan cerca que su aliento hizo temblar la barba oscura de León. Con una mano enguantada de metal viviente, levantó su barbilla obligándolo a mirar aquellos ojos que habían reducido civilizaciones a cenizas. «Entonces, ¿qué buscas aquí?» León se inclinó apenas hacia ella, sin apartar la mirada, y sus labios rozaron la parte interior de su muñeca, donde la piel era más vulnerable. Zafira sintió un escalofrío que le partió la columna en 2 latidos. Ver si todo lo que temen de ti es real, o si debajo de esa corona solo hay una mujer que nadie ha sabido tocar de verdad. El silencio entre ambos se volvió insoportable. Zafira sintió que sus rodillas, acostumbradas a sostenerla sobre montañas de cadáveres, titilaban ante aquel hombre que no temblaba ni suplicaba. Su respiración se volvió más profunda, como si cada bocanada de aire arrastrara una orden de matar y otra de arrancarse la ropa. Con un movimiento violento, lo empujó hacia el lecho imperial, una plataforma de piel de leviatán espacial, adornada con flores carnívoras que abrían sus pétalos venenosos al sentir calor. León no opuso resistencia, pero sus ojos se burlaban de ella incluso cuando su espalda tocó la suavidad oscura. Zafira se subió sobre él, una rodilla a cada lado de su cintura, y deslizó las garras por su pecho hasta rasgar la tela rota que lo cubría. Su piel humana, marcada de cicatrices y polvo, la encendió más que cualquier armadura dorada de sus campeones caídos. «No volverás a pronunciar una palabra sin mi permiso», dijo entre dientes, bajando el rostro hasta dejar sus labios a milímetros de los suyos. León contestó con un susurro cargado de fuego. «Entonces cállame». Fue como ver colisionar 2 soles. La reina devoró su boca con un beso feroz, cargado de hambre vieja y rabia contenida. León le respondió tomándola por la nuca, sin rendirse, igualando cada embestida de lengua, cada mordida, cada gemido contenido que brotó de la garganta de Zafira. Sus manos se enredaron en el velo, lo arrancaron sin cuidado, dejando al descubierto su piel tatuada de símbolos que brillaron con cada jadeo. Los pétalos de las flores carnívoras se abrieron a su alrededor, esparciendo un aroma que mezclaba miedo y lujuria. Zafira gimió contra su boca cuando sintió la mano de León cerrarse firme en su cadera, obligándola a sentir el peso de su deseo, tan real y tan salvaje como su mirada. Ella intentó dominarlo, presionarlo contra la cama, pero él, con un giro rápido, la tomó de las muñecas y la puso debajo de su cuerpo, sin apartar sus labios ni un instante. Fue entonces cuando entendió por qué nadie la había satisfecho antes. Ninguno había tenido el valor de no quebrarse ante ella. Ninguno había tenido la osadía de tratarla como una hembra hambrienta, no como una reina invencible. Zafira arqueó la espalda, su corona rodó por la seda negra y se perdió entre almohadones. Allí, entre mordiscos, respiraciones rotas y susurros que la hicieron temblar, la reina supo que si quería devorarlo, tendría que aceptar primero que él la devorara a ella, centímetro a centímetro, hasta el último grito. El sol de 2 coronas emergió tras los ventanales translúcidos del dormitorio imperial, pintando la piel sudada de Zafira y León con un brillo ámbar que hacía titilar las runas vivientes de la reina. Ella dormitaba sobre el pecho firme de aquel humano que, para su humillación y éxtasis, no solo había sobrevivido a su furia, sino que había arrancado de su garganta sonidos que nadie había escuchado jamás. Sus ojos se abrieron de golpe cuando sintió la vibración grave de la risa de León. Él jugaba con uno de sus mechones, enrollándolo en su dedo, con la calma de un campesino tras la cosecha. Zafira bufó, su orgullo palpitando bajo la piel aún marcada de arañazos. Si no lo mataba en ese instante era porque algo en su interior se negaba a perderlo. Y porque ni siquiera su ejército reunido podría quitarle ese calor que aún ardía entre sus muslos y su trono. Se incorporó sobre su pecho, dejando que su cabello cayera como una cascada oscura alrededor del rostro de León. «Te crees intocable», murmuró ella, rozando su labio inferior con un colmillo afilado. Él sonrió, sin inmutarse. «Solo si tú me tocas». La reina se mordió la lengua para no gemir. Saltó del lecho y caminó desnuda hasta la terraza, donde la brisa del amanecer acariciaba su piel como si tratara de calmar la tormenta de su vientre. Desde lo alto contempló su ciudadela,
torres de acero viviente, soldados en formación, bestias voladoras rugiendo órdenes en el cielo. Todo eso era suyo. Menos León. Tras ella, León se puso de pie, sin molestarse en cubrirse. Se acercó por detrás, sus manos cálidas rodearon su cintura, descendiendo con una suavidad que derritió cada uno de sus juramentos de reina indomable. No juegues conmigo, humano. No pertenezco a nadie. Entonces haz que te tema, susurró contra su oído. Pero primero, mírame. Zafira giró el rostro, atrapada en la jaula de esos ojos terrenales. Y vio lo que ningún pretendiente le había mostrado jamás: deseo sin miedo, amor sin cadenas, furia sin súplica. Un grito ahogado interrumpió el momento. Desde abajo, uno de sus generales, Altair, se arrodilló rodeado de sus mejores hombres. La traición olía a sangre fresca incluso desde esa altura. Zafira sintió como la excitación del momento se transformaba en un rugido de odio. Altair alzó la voz. Reina de las estrellas, este humano es una amenaza para su reino. Déjenos purificar su presencia antes de que contamine su linaje. León soltó una carcajada que hizo temblar la barandilla. Besó la nuca de Zafira y le murmuró solo para ella: ¿quieres que me vaya, o que acabe lo que empezamos anoche? Ella no respondió. Bajó la mirada a Altair, luego a León, que bajaba las escaleras sin armas, sin armadura, con el mismo aire desafiante que la había domado a ella. Zafira levantó el brazo, y todo el patio contuvo la respiración. Quien toque a León Vargas, probará la muerte por mi propia mano. Pero Altair no se rindió. Sacó su espada ceremonial, la apuntó al pecho desnudo del humano que avanzaba sin prisa. Entonces Zafira comprendió que ningún decreto bastaría para protegerlo. Si su hombre sobrevivía, lo respetarían. Si moría, ella no podría detener el motín que germinaba tras esos ojos de chacales hambrientos de poder. León la miró un instante, justo antes de lanzarse de un salto sobre Altair. Zafira sintió su garganta seca, su corazón estrujado por el miedo que jamás creyó volver a conocer, el miedo a perder a quien no quiso poseerla, porque ya la poseía sin cadenas ni trono. Y mientras las lanzas se alzaban, la reina abrió sus alas tatuadas de juramentos y rugió un comando que retumbó hasta la última piedra del imperio. Si mi rey sangra, ustedes se ahogan en su propia carne. A sus pies, León comenzó a derramar la furia humana que ni toda su galaxia había visto jamás. El patio imperial, tan pulcro y solemne horas antes, era ahora una jaula de rugidos metálicos y jadeos de muerte. Bajo la mirada devoradora de Zafira, León caminaba descalzo sobre charcos de sangre tibia que le mojaban las pantorrillas. Su respiración era la de un animal que conocía el cansancio, pero lo ignoraba por pura obstinación. El primero en lanzarse había sido Altair. León, sin espadas ni armaduras de aleación sagrada, había atrapado la muñeca que sostenía la hoja y la había quebrado con un chasquido seco, haciendo que el general gritara como un cachorro herido. La multitud había tragado saliva, esperando que la reina interviniera. Zafira, con los brazos cruzados sobre su pecho desnudo, no movió un solo dedo para salvar a su comandante caído. El resto fue una sinfonía de crujidos de huesos y gritos estrangulados. Cada guerrero que se creyó superior acabó con la garganta perforada o el brazo colgando como trapo roto. León se movía entre ellos como sombra y trueno al mismo tiempo, aprovechando cada descuido, cada titubeo provocado por ese miedo primitivo que ningún alienígena había sentido jamás frente a un simple humano. Desde su balcón, Zafira temblaba de una mezcla que no podía explicar ni a sí misma. Orgullo, sed, adoración. Bajo la luna doble de su reino, aquel hombre se alzaba como una plaga de carne y hueso imposible de someter. Y lo amaba más con cada aullido que se apagaba bajo su puño. Cuando el último soldado quedó de rodillas, gimiendo entre vómitos y lágrimas, León se acercó a Altair, que intentaba arrastrarse hacia la salida, dejando un reguero de sangre. No fue la reina quien dictó justicia esa noche. Fue el humano quien lo levantó por los cabellos, obligándolo a mirar los ojos de todos los testigos reunidos, cortesanos, concubinas, esclavos, mercenarios de galaxias lejanas. Que todos lo escuchen. León hablaba en voz ronca, cargada de furia contenida. Que todos entiendan de una vez. Nadie toca a Zafira sin permiso. Nadie me toca a mí sin permiso de Zafira. La reina sintió que sus piernas fallaban. Aquella declaración no era una petición ni una amenaza, era una ley que tronó más fuerte que 1000 decretos imperiales. Y nadie, ni siquiera ella, tenía ya el poder de desobedecerla. León soltó a Altair. El general cayó como saco muerto. Su cabeza golpeó la piedra,
soltando un eco hueco que pareció la campana fúnebre para toda conspiración futura. Con las manos empapadas, León se giró hacia Zafira. Caminó entre los cuerpos derrotados y subió los escalones de mármol sin que nadie se atreviera a rozarlo. Cada gota de sangre que dejaba atrás era un recordatorio. Su reino ya no era de dragones, de bestias voladoras ni de hordas de soldados criados para morir por ella. Su reino ahora era él. Zafira no esperó a que la alcanzara. Corrió hacia él como una fiera famélica, y cuando su pecho se estrelló contra el de León, sus labios se unieron con una desesperación que humilló a la corona que aún yacía olvidada en el suelo. Sus manos se enredaron en la nuca de su mano, sintiendo su calor mezclarse con la sangre ajena. León la levantó con un solo brazo, la cargó contra la pared, ignorando la mirada horrorizada de cortesanos y esclavos. Zafira arqueó la espalda, gimiendo sin pudor, dejando que su imperio la viera vencida solo por él. Rasgó la tela que cubría la cintura de León y se perdió en él mientras afuera, el viento rugía como testigo mudo. No hubo cánticos, no hubo ceremonia. Solo el golpeteo de dos cuerpos que reclamaban un trono mucho más salvaje que el de oro y espinas. Cuando la respiración se les cortó y el placer la dejó ciega unos segundos, Zafira abrió los ojos y vio su reflejo en la mirada de León, una diosa encadenada a un humano, pero sin querer romper esas cadenas jamás. Y supo, sin una duda, que el universo entero se inclinaría ante ellos o ardería bajo sus rugidos mezclados de pasión y guerra. Las murallas exteriores, hechas de piedra viviente que latía con cada orden mental de la reina, respiraban una calma ilusoria mientras dentro del palacio la tensión crecía como una criatura hambrienta. La rebelión había sido aplastada en carne y espíritu, pero las cicatrices en la mente de los súbditos ardían como brasas bajo ceniza. Nadie se atrevía a pronunciar el nombre de León Vargas sin temblar, ni siquiera los ancianos que llevaban siglos susurrando profecías de reyes inmortales. Zafira, desde su trono de espinas y gemas negras, observaba cómo León caminaba por el salón principal sin armadura, vistiendo apenas un pantalón de tela gruesa, la piel aún marcada por la lucha. Sus ojos recorrían cada columna, cada guardia postrado, cada lengua mordida que callaba cuando él pasaba. Una semana después de la matanza, ningún consejo se había atrevido a convocarlo. Ningún embajador extranjero se había atrevido a exigirle audiencias privadas. Todos sabían que la reina dormía, gemía y reinaba con un hombre que no necesitaba permiso para colocarla de rodillas a su antojo. Esa mañana, Zafira se quitó la corona antes de verlo entrar a su cámara privada. Había despedido a sus doncellas con un solo chasquido de garras. Quería recibirlo no como reina, sino como lo que la palabra mujer apenas rozaba a describir cuando él estaba cerca. León no esperó invitación. Entró, cerró la puerta tras de sí y la encontró desnuda junto a un ventanal que mostraba la lluvia ácida deslizarse sobre la cúpula protectora de la ciudad. Ella quiso hablar, pero su voz se hizo trizas cuando León la tomó de la nuca y la besó sin piedad. La levantó en brazos como si no pesara más que un suspiro y la llevó al centro de la habitación, donde la cama se transformaba con cada orden mental de su dueña. Zafira, sin aliento, murmuró su nombre contra sus labios, sintiendo que cada roce de su piel era una bendición y un castigo. Te pertenecen mi trono, mis ejércitos, mis planetas, jadeó, ahogándose cuando él la tumbó sobre la seda negra. Pero solo tú, me posees a mí. León rió bajo, con la voz rota por la excitación. Aún no has visto lo que significa pertenecerme de verdad. Sus cuerpos se enredaron mientras afuera la tormenta eléctrica devoraba las torres más altas. Zafira gimió su nombre, arañándole la espalda con tanta fuerza que la sangre brotó y se mezcló con su sudor. Cada embestida era una corona arrancada de su cabeza, un reino pulverizado por un simple humano que no la adoraba como diosa, sino que la reclamaba como hembra. Horas después, los corredores se estremecieron con gritos de alarma. Un destacamento de mercenarios de la frontera, sublevados por la promesa de oro y libertades extintas, marchaba hacia el palacio. Querían ver muerta a la reina y exhibir la cabeza del humano que la había profanado ante toda la galaxia. Zafira, aún desnuda, se levantó del lecho, respirando furiosa mientras su cuerpo temblaba por dentro de tanto placer acumulado. León se puso de pie tras ella, atándose una correa de cuero a la cintura donde colgó la espada ceremonial que había arrebatado a Altair. No necesito tu ejército, Zafira, dijo León, ajustando la hoja a su costado. Mírame bien. Lo que hicimos aquí adentro lo haré con ellos afuera. No por tu trono, sino porque nadie vuelve a tocarte si yo respiro. Zafira sintió como su pecho se hinchaba con un orgullo salvaje. Caminó hasta él, lo besó, respiró su calor, su sabor a furia y ternura mezcladas. Ve, mi hombre, rugió en su oído.
Ve y enséñales que el fuego de un humano vale más que 1000 galaxias juntas. León sonrió, esa sonrisa terrenal que la había encadenado la primera noche, y se perdió entre las columnas, dejando un reguero de huellas de pies descalzos manchadas de su sangre y del perfume de su reina. En la muralla, la multitud sublevada se detuvo cuando lo vieron aparecer solo. Sin armadura, sin ejército, con la hoja en la mano y la mirada fija en ellos, como si fueran simples ratas que estorban en su camino de regreso a la mujer que gritaba su nombre entre sábanas de seda. Esa noche, bajo una luna devorada por nubes de fuego, todos comprendieron que arrodillarse era el único camino para conservar la cabeza sobre los hombros cuando León Vargas estaba cerca de Zafira. El viento del amanecer rozaba las murallas reventadas mientras los últimos cuerpos de mercenarios traidores eran arrojados a los fosos de ácido. El aire olía a hierro, sudor y una calma tan nueva que asustaba incluso a los pájaros de acero que surcaban el cielo protector de la ciudadela imperial. León se mantuvo en pie, con la espada ceremonial todavía goteando rojo sobre los escalones del patio. Su pecho subía y bajaba con la lentitud de un guerrero satisfecho, no por la victoria en sí, sino porque cada segundo de batalla significaba volver a ella, intacto. Zafira apareció entre los velos flotantes de la entrada principal. Caminaba descalza, sin joyas ni corona, con la túnica apenas anudada sobre la cintura. Su cabello, suelto y revuelto, revelaba que ninguna doncella la había peinado esa noche. Solo sus manos, sus caricias, sus jadeos. Los pocos sobrevivientes que habían contemplado el combate se arrodillaron al verla descender los peldaños hacia él. Sin embargo, sus ojos estaban ciegos a todo salvo a la figura de León. Ella se detuvo frente a su hombre. Sin importar el lodo, la sangre o los susurros ahogados, le tomó la cara entre las manos y besó su frente primero, luego sus labios, como si de ese roce dependiera la respiración misma de su reino. Lo hiciste solo, murmuró, su voz rasgada por el orgullo y la ternura. Ni 1000 dragones podrían detenerte cuando vienes por mí. Él sonrió con la calma de quien conoce cada rincón de su cuerpo y su alma. Te lo prometí. Nadie toca lo que es mío. Ni tus demonios internos. Ni tus soldados. Ni el miedo. Ella rió, una risa humana, dulce y rota a la vez. Lo abrazó con tanta fuerza que su espalda se tensó por el dolor de las heridas mal cerradas. Aún así, la levantó entre sus brazos, como si pesara menos que su propia espada. A su alrededor, los testigos contuvieron la respiración. Algunos lloraron de alivio, otros de miedo reverente. El reino entero comprendió entonces que ningún tratado, ninguna flota de guerra, ningún título hereditario volvería a dictar la estabilidad del imperio. El verdadero trono eran ellos dos, la reina indomable y su mano imposible de doblegar. Zafira ordenó a los presentes, a partir de hoy, León Vargas no es mi consorte, ni mi esclavo, ni mi propiedad. Es mi igual. Mi rey. Quien se atreva a negarlo conocerá un dolor que sus nietos temerán recordar. Las rodillas se hundieron sobre piedra húmeda. Los estandartes se inclinaron. Incluso el viento pareció ceder, rindiéndose ante una nueva era gobernada no por el miedo, sino por la unión feroz de dos almas hechas para devorarse y protegerse al mismo tiempo. Días después, la corona de espinas negras fue refundida. De sus fragmentos, Zafira mandó forjar 2 anillos. Uno para ella, otro para León. Un símbolo que ningún dios galáctico podría reclamar ni revocar. Y cuando por fin la lluvia cesó y el sol doble se alzó sobre su reino renovado, la pareja se retiró a sus aposentos. Allí, entre sábanas perfumadas y susurros que se convertían en gemidos, sellaron su imperio con promesas que ningún acero podría romper, que ninguna batalla sería más importante que despertar uno al lado del otro. Bajo esas lunas gemelas, la reina alienígena y el humano que se negó a arrodillarse demostraron que la galaxia no necesitaba templos para creer en milagros. Solo necesitaba verlos a ellos, abrazados, entre risas, caricias y rugidos que prometían un amor tan indestructible como sus cuerpos marcados por la guerra. Y así reinó la paz, coronada por la pasión de 2 criaturas destinadas a reinarse mutuamente. Fin.